Thatha into ebuhlungu kakhulu eyazi ngoba uSasol kesona sponsor samantombazana bese sinceda kakhulu kuba nawo ubuvile most for 16 years. So is affecta kakhulu because asiyazi sime apha ngoku we don't know ba sizawu sponsorishwa ngubani because bese sesixhaswa nguSasol ngoku. So izawudlala impact izawuba nzima because from ukuqala is abantwana aba sibadlalisayo bona uyabona nje sesejimini kubana kukho questions ukubana coach njena uSasol sibona ubhalile pha uSasol uthi uyasishiya thina ithini way forward. Sizinto ke singakwazi uziphendula ezwe ebantwaneni nathi sihlala sisithi sinethemba ukubana abantu abasiphetheyo apha ku women's football bazawuhlala bahlangahlanganise and then baphume ne resolution kuleli nto yenzekayo. Ndiyafuna ukutsho that amaqhawekazi anga azawuphumelela because ke yonke lento yabo it came as a surprise bese Morocco, but ke xa ndibana ndifollowisha every day uyabona nakwi camp ubana ba happy, imodi yabo right, bakwi training sessions, so yonke into iyenzeka. So ndinethemba elikhulu that as individuals bane brilliance zabo, so bazawudibanisa yonke into bathi pull through kuyo yonke lento yenzekayo, baphinde vele badefende, baphinde babuye apha eSouth Africa basivuyise, babuye nayo ikhapule yabo. Mna ndiyabawela mani stakeholders zithi come through kulento, kungahleli yabona ngoku sibethakele ngokubhoza sponsor besiyi-1 besiphambili. Ngoku ndiyabawela that i-stakeholders especially ezalapha, ndizawuthetha ke nge-Eastern Cape isikakhulu kuba ndilapha e-Eastern Cape, especially ezalapha e-Eastern Cape uyabona zilentuke zidibane and then zizame uassista because uba uyabona nawe kubana iiteam zalapha ezidlala kuSasol League zalapha zininzi apha kule coastal yethu zininzi, so zi-7 if not 6 uyabo, so zininzi teams zalapha. So ndiyabawela ke ngoku i-stakeholders zona zihlale zidibane zithethe that nazo mazifake loo nto incinci zinayo, so that kube khona esinye ilentuka isponsor ezizawuncedisa, kungavele kuthiwe hayi xa uSasol ephule out kuthiwe ileague kaSasol ayizoqhubekeka because lana iza affect amantombazana because if uyadibanisa mninzi umntana odlala ibhola kakhulu and ke ngoku iyasinceda loo nto leyo kwizinto ezithi zenzeka apha ngaphandle. Xana ke ngoku kusithiwa akukho sponsor kungabikho nto bangenelelayo, izawuphinde vele ibuyele kubekho into ezininzi ezenzekayo apha phandle. Ilentuka i-pregnancy abantwana bebancinci badibanise neziyobisi abantwana bebancinci, kanti besithi xa sidlala ibhola sidibanisa abantwana badlale babone kukho ileague. And uSasol ileague ke ebewena ke Butlinge encedisa kakhulu because uthi xa udlale kuSasol ufumane ipromotion yakwi-playoffs iyakuthatha ikuse ku-Hollywoodbet. So abantwana bathi xa beyodlala bejima umuntu athethe athi ndiyafuna ufana nobani, ndiyafuna udlala phaa ku-Hollywoodbet. So lena sisho ndithi ndiyacela mani nam nje ndilibhinqa elicoach women's football sacela i-stakeholders zingenelele zona zincedisane nathi so that kungavele kuphele pam nge-women's football. I-level ikhona at least ipha phezulu because apha e-Eastern Cape I'm telling you but there is talent, abantwana bakhona kakhulu. I've been coaching uqala kwi-ages zincinci unyukela pha phezulu ezikolweni naphina ikhona, it's just that inida isupportwa kakhulu, sivele sidibane kuhlanganiswa loo nto leyo. I'm telling you kungavele kuphume another team from e-Eastern Cape edlala ku-Hollywood.